ndagushimiye bikomeye sasa rero mu by'ukuri sobanukirwa byinshi no kuvuga ngo rero urukiko rwategetse Trump kuba ahagaritse kwirukana abimukira bo muri Venezuela. Urukiko rw'ikirenga rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwahagaritse by'agateganyo ishyirwa mu bikorwa ry'icyemezo cy'ubutegetsi bwa Donald Trump cyo kwirukana abimukira baturutse muri Venezuela. Urukiko rwamenyesheje Leta ya Amerika ko itemerewe kwirukana abo bimukira nyine bafunzwe n'urwego rw'abinjira nyine n'abasohoka. Kugeza nyine igihe nyine bazohereza undi mwanzuro. Kuri tariki ya 17 Mata, abanyamategeko b'umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu muri Amerika bwatanze ikirego mu rukiko rw'ikirenga barusaba nyine kugira icyo rukora ku maguru mashya nyuma yo kumenya ko nyine bimukira bamaze kurizwa za bisi. Uyu muryango wavuze ko leta iri kwifashisha nyine itegeko ry'igihumbi 1798 yirukana nyine abimukira, nyamara burya ryatangarijwe ibihe nyine by'intambara gusa cyase byagenewe ibihe by'intambara. Yaneze birumvikana wanenze rero ko abatari guhabwa nyine amahirwe yo kwisobanura. Nubwo rero kugeza ngubu ntacyo ibiro nyine bya Perezida wa Amerika White House biratangaza ku cyemezo cy'urukiko, nyine hari impungenge ko Trump ashobora nyine akwanga kucyubahiriza. Ubwo Trump yatorerwaga rero kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yavuze ko agiye kwirukana abimukira baba muri iki gihugu nyine mu buryo butemewe n'amategeko, yifashishije itegeko ryo mu gihumbi 1798 riha Perezida nyine ububasha bwo gufunga umunyamabanga wahungabanyije nyine umutekano w'igihugu. Uyu mukuru w'igihugu rero ashinja rero abimukira bo muri Venezuela kuba nyine mu gatsiko nyine kabagize ba nabi. Mu by'ukuri sasa by'ukuri rero kuwa 17 Mata nyine yavuze ko bakoze nyine ibyaha bikomeye birimo ubwicanyi, basohorwa rero muri za gereza ziwabo bohezwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Donald Trump aherutse kuvuga ko abimukira baturutse muri Venezuela bakoze ibyaha bikomeye kandi biremereye. Ibyo byose mu by'ukuri bikaba ari ibintu bikomeje gutera impungenge zikomeye. Ese ko mu by'ukuri biraza kumera bite? Tubahaye ikaze rero sasa, mu by'ukuri turabakunda.